Táto, utekaj, nie? Nejdem. Utekaj, nie? Makový zub? Však som mal makový čoklit. Áno, aj ja. Koľko je hodín, Lacko? Ježiš, jablčko idem dať. Jablčko, Dado, dáme si jablčko? Nie. Mami. Idem ti zjeť jablčko. Pio, Dado? No poď, ideme za maminkou. Čo to čvídika, Dado? Poď, vták. Dado, poď, vták. Hehe. Blub. Hop. Hop. Stoj, Dado, stoj. Hop. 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 A hop. Dado, hop. Hop. A pusti to, Dado. Tak, a teraz utekaj za tým. Jablko. Chceš jabko? Áno. A kde ideme si sadnúť, Dadi? A, tam je lavička, no poď, ideme na lavičku. Dado, tu nám bude teplo, poďme tam do tieňa. Pozor, tu nespadne. Jej, tu nám bude dobre, Dado. Jahoda. To nie je jahoda, Dadko. Nie je jahoda, je jablko. Zavolám mamine. Mám tu plný signál. Dado, aha, papáš teraz, dobre, potom neskôr. Si sa tak usadil? Je to vlastne sme. Kidze. Žaby počuť. Ako robí žaba? Kvak, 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 áno. Povedz žaba. No, skoro. A marhuľa. Jablko. Jahoda. To je jahoda, áno. A jablko? No, skoro. Ham. Tak on si zoberie sám. Telefón, mama. Haló?